Tuizan tla Pathian in caan ṭha in pe i, caan ṭha in petu hmaisabik ah kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Tuizan i kan thupi ding cu Jesuh Khrih a thih a ṭulnak san ti thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding. Hebru bung 2 cang 9. Asinain thihnak tuar ruang i ropitnak le upatnak khumtermi Pathian zaangfahnak ruangin mikip hrangah thihnak a teh theinak dingah vancungmi pawl hnak i niam sawnmi Jesuh cu kan hmu a si. Mikip hrangah thihnak a teh theinak dingah Cathiang kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Le tuizan ah cun Jesuh Khrih a thih a ṭulnak san ti phunphun kan rak zoh pei. Thlacamnak tawi ka nei ta ding. Bawipa, kan hnenah thu sim aw. Na Fapa kan hrang i a pumpek awknak kan nun in a feng deuh deuhnak dingah thlaw in suahsak kei cu nangmai sunlawinak dingah Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Jesuh Khrih thih a ṭulnak san hi a phunphun in a um nain a tawinak tein tuizan ah hin sim kan tum ding. A pakhatnak ah kan lut cih mai ding. Baibal thawi pehpar aw in Jesuh Khrih thih a ṭulnak san a um. Cumi cu kan Baibal hin Khrih a thihnak ding hi a hlan khan ihsin thukam hlun in voi tampi a rak sim. Messiah a pian ding thu lawng si lo, a thih ding thu khal hi a rak sim. Cumi cu a famkim tengteng a ṭul, famkim lo sehla, Jesuh Khrih thi ngaingai lo sehla kan Baibal hi rintlak lo thuphan ah a cang ding. Ṭhimnak ah Genesis bung 3 cang 15nak ah tlan hmaisabik ah Pathian in rul hnenah Adam tluksiat ni ah khan rul hnenah camsiatnak thlenmi cu ramsa hmuahhmuah lakah camsiat tuar bik na si ding i tuihsin bawk in na vak ding. Na rawl ah leidip na ei ding i, nangmah le nunau lakah ralawknak a thleng ding i, na cithlah le nunau cithlah lak khalah ralawknak a thleng ding. Anih cun nang in a kedil na cuk ding i, anih in a lu lo rial bek ding timi tla kha nunau cithlah Jesuh Khrih hmang i Satan huham cahnak ṭhiatbal a sinak ding kha phuan cia in a rak um. Cun Exodus bung 12 cang 46nak ah ziang kan hmu ti le, a ruh pakhat hman nan ti kiak lo ding. Good Friday ni kan sim zo ve khan Jesuh Khrih, kan Lantak Puai tuufano Jesuh Khrih khih hmuhtu Israel pawl i tuufate an rak thah lai ah khan a ruh pakhat hman nan kiakter lo ding, tiah Pathian in a rak ti. Khai tuufate a ruh pakhat hman kiakter lo ding a timi khan Jesuh Khrih kan hrang i a pek awknak ding, a thih dan ding kha a run sim fiangtu a si. Cu John bung 19 cang 36 ah misual pahnih a kiang i an khenmi cu an vok kiak nain an ngal. Jesuh hnen an thlen tikah a thi zo ti an theih ruangah a ruh an khiak nawn lo. Ca Thianghlim simmi a kimnak dingah ti kha Baibal ah kan hmu. Curuangah Baibal i rak sim ciami hi a tak i a kim, a tak i a famkim theinak dingah Jesuh Khrih hi a thih tengteng a rak ṭul. Baibal thawi pehpar aw khalin Khrih thih a ṭulnak kha kan hmu. A pahnihnak ah ziang ruangah ha Jesuh thih a ṭul ti lem, Pa Pathian thawi pehpar aw in, Pa Pathian thawi pehpar aw in Pathian thianghlimnak in sual a ngaidam thei lo i, Pathian thianghlimnak in sual hi a pomzam thei lo i, Pathian felnak in sual hi a zoh men thei lo i, sual cu Pathian a ngaidam kan ti tikah hin, ha ka ngaidam ti men si lo, a ti ti reh a ṭul. Thukam hlun rannung thisen cun ziangtin an tuah thei, sual hi a khuh lawng an khuh thei, an phiatfai thei lo. Sam nambat 32nak ah khan an sualnak khuhsak a ti, a khuh lawng khuh thei, a phiatfai thei lo. Curuangah Pathian in sual hi a ngaidam ding khalen hloralter phiatfai a ṭul. Cumi dingah cun thisen thianghlim suak loin sual a hlo thei lo. Hebru bung 9 cang 22 ah thisen suak loin sual ngaihdamnak um lo, tiah Pa Pathian in a ti. Rom bung 3 cang 23 ah sual man cu thihnak, tiah Pathian in a ti. Curuangah Pa Pathian lam zawng i kan zoh khal a si len, Pathian cun sual hi ngaidam a duh nain cuti lawkmai ngaidam a theih lo. A ngaidam theinak dingah a tirehnak a ṭul. Cumi tireh ding cun mi sualnak nei lo, thisen thianghlim neitu kha a thih a ṭul. Rannung thisen cun sual hi a kholhfai thei lo kan ti zo kha, a khuh lawng khuh thei. Ziangahtile rannung in Adam sual an kai lo, a thianghlim tuk nain an thisen hi thlarau nei lomi an si ruangah an nunnak, an dinhmun a niam tuk. Thlarau nei si, thisen nei si, Adam sual kai lomi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cumi kha Pathian thianghlimnak hi a phut vekin a thih lawnglawng ah Kan sualnak kholhfai in a um ih kan sual man leiba a cem thei a si. Curuangah Pa Pathian thawi pehpar aw khalin Jesuh Khrih hi a thih hrimhrim ding hi a rak ṭulmi a si ti kha kan hmu. A pathumnak ah ziang ruangah Jesuh Khrih hi a thih tengteng a ṭul ti a si len, amah Fapa thawi pehpar aw khalin a thih a ṭul. Ziangahtile amah lala in leipar ih um lai ah a thih ding thu, a thih a ṭul zia thu pawl a rak sim rero. Cumi cu thi ngaingai lo sehla Jesuh hi thuphan perhmang pa a cang ding. Tahṭhimnak ah John bung 10 cang 17, 18nak ah ka nunnak hi zohman ih laksak theimi ka si lo. Keimah te duh thu in ka pe a si, a ti. Ka tuu hrangah ka nunnak ka pe, a ti. Curuangah Jesuh Khrih in amah hrimhrim in a nunnak misual hrangih a pek ding zia a dam lai rak phuang. Ral in in kai ding, a tawpnak ah in hrem ding ih in that ding ti kha Jesuh Khrih in fiang tein a rak sim ciami a um. Cuih ruangah a sim vekin rung cang ngaingai lo sehla, Bawipa Jesuh thi ngaingai lo sehla, kan Baibal hi zumtlak lo thuphan perhmang ah a cang thluh dingmi a si. Curuangah a Fapa dinhmun thawi pehpar aw khalin a thih tengteng a ṭulmi a si. Ziangahtile a ṭongkam a tak ih a kim theinak dingah, milai ṭongkam cu kan ti ṭheu, kan sim ṭheu nain a tak ih kim lomi a tam tuk. Fapa Jesuh Khrih cun lei le van a sersiam lai ah, um seh, um seh tihin Pathian in lei le van hi a sersiam nain kan rundamnak hrangah cun a kaa ih um seh ti thupek men a ngah lo. A nunnak rori a pek a ṭul. Sual man cu thihnak a si. Thihnak lala loin tireh a theih lo khai leiba kha. Curuangah Fapa rori in, amah rori in sual man thihnak leiba kha a thihnak hmang rori in a tireh zo ruangah tuini ah sual man thihnak in kan tlunah thla a zar thei nawn lonak si ti khal kha vun sim bet ka duh. Cun a mak zetmi cu a palitnak ah Thlarau Thianghlim thawi pehpar aw khalin Jesuh Khrih hi a thih ṭulnak a um a si. Ka run siar ding. Dungthluntu Apostol bung 1 cang 16nak ihsin, Pu le pawl le u le nau pawl, Thlarau Thianghlim in David kaa ihsin hlan ih a rak sim ciami Jesuh Khrih kaitu pawl hruaitu Judas ih thuhla Ca Thianghlim ih a sim ciami cu a kim tengteng a ṭul a si. Ziangahtile anih cu kan lakah a tel vemi pakhat a si ih himi rawngbawlnak ah covo a nei ve. Hi pa hin a thil sual tuahmi man ih a ngahmi in lo a lei, cule cutawkah a linglet in a thlah. A linglet in a tla, a laifang in a kuai ih a sungril pawl hmuahhmuah an pawt thluh. Cule Jerusalem ih cengmi hmuahhmuah in hi thu cu an thei ṭheh. Cun anmai ṭong in cuih lo cu Akeldama tiah an ti, a sullam cu thisen lo tinak a si. Ziangahtile Saam cazual sungah a cennak hmun cu lawng lakin um sehla, a sungah zohman um hlah seh ti le a dinhmun cu midang in luah seh ti ih ngan a si. Cuih ruangah kan hnen ih ummi lak ihsin mi pakhat kan hril ṭul. Cupa cu Bawipa Jesuh Khrih kan lakah suak le lut ih a um sung hmuahhmuah ih kan hnen ih um ringring vetu a si pei, tiah hitawk hmunah Thlarau Thianghlim in David kaa ih a rak sim ciami kha a kim a ṭul a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim khal in Jesuh Khrih ih thih ding hi a profet pawl kaa hmangin, a mi pawl kaa hmangin a rak sim cia. Messiah Jesuh Khrih in kan hrangah, misual hrangah a nunnak a pek ding le a pumpek awknak ding le a thihnak ding thu hi fiang tein Thiang Thlarau in profet kaa in siseh, a mi pawl hmangin a rak puang cia. Cumi a puanmi cu a kim tengteng a ṭul. A kim lo ahcun Thlarau Thianghlim khal hi zumtlak lo thuphan per hmang, Thlarau dawthei, Thlarau thuphan per ah a cang ding. Asinain a can lonak dingah hi pawl hmuahhmuah hi Jesuh Khrih a thih a ṭulnak san an si. Baibal thawi pehpar aw in siseh, Pa Pathian thawi pehpar aw in, Fapa thawi pehpar aw khalin, Thiang Thlarau thawi pehpar aw khalin a thih tengteng a rak ṭulnak si. Cuih hnuah a pangatnak ah Satan thawi pehpar aw khalin Jesuh Khrih hi a thih a ṭul. Mak zet a si hihi. Satan lungawinak dingah tinak si lo, Satan thawi pehpar aw khalin. Cucu ziang a si ti le, John kuat khat bung 3 cang 8nak ah Pathian Fapa ih rung langsan bik cu Diabol ih hnaṭuan siat ban thluh dingah a si, a ti. Cun Genesis bung 3 cang 15 tui ka rel zomi kha, anih cun na lu a lo rial bek dingin nangin na kedil na cuk ding, tiah rul Satan hnenah Pathian in a rak puan cianak. Satan ih huham cahnak hmuahhmuah in Khrih in a rial bek in a neh ding ti hi phuan cia in a um. Curuangah Satan par ih Pathian ṭongkam khal a tak ih a kim theinak dingah Jesuh Khrih a thih tengteng a ṭul, Satan nehnak dingah. Hebrai bung 2 cang 14, 15nak ah nauhak pawl hi taksa le thisen nei an si vekin amah rori khal cuvek ah cun a rung cang. Ziangahtile a thihnak thawngin, a thihnak hmangin thihnak ih thuneitu, cucu Diabol a si, a siatsuah ih thih ṭih ruangih damsung sal ih tangmi pawl a runsuah theinak dingah a si a ti. Curuangah Jesuh Khrih in thinglamtah par ih a thihnak hmangih Diabol Satan ih lu rial bek ih um ih, nei ih um ih, a um theinak dingah hin Jesuh Khrih a thih tengteng a ṭulzia hi kan hmu. Jesuh in thi lo khal in Satan hi a neh maw tiah thu in sut men thei. Neh e, amah hrangah cun a neh nain thih ṭih ruangih Satan sal ih ummi pawl tiang phorh suak kan si theinak dingah cun Jesuh Khrih hi a thih tengteng a ṭul a si ti hi Ca Thianghlim ah kan hmuhmi cu a si. Curuangah Satan thawi pehpar aw khal in Jesuh a thih a ṭul. Cun a si, Satan in Jesuh ih thinglamtah thih ding hi a ṭih tuk. Hi ka lu rial bektu ding a rung suak ti kha a theih tikah Bethlehem ih naunote Jesuh, mipa tel lo nunau hrin a rung suah ve tein amah in kut thlak hmai a rak tum ih Herod hmangin rak thah a tum, asinain a hlawhtling lo. Khalai ah Herod hmangin Jesuh hi rak thi bang ta sehla, a thi ko ding nain a thihnak hi a lakah a cang ding, Satan nehtu sawn ah a cang ding. Satan kha nehnak cotu sawn ah a cang ding. A hung upa rong a bawl hnu khalah Farasi pawl in lungtum ih den that dingin an hawl ringring ṭheu. Voi tampi Jesuh cu mipi rul lak ihsin a tlan ti vek khan a hmu rero ding. Cun a seilennak, a upat hnuah a seilennak Nazareth khua ah khan voikhat cu thu a sim ih, khuami pawl an thin a heng ih, an khualu tlang ih tlangpar ih kham ihsi tul thlak an tum ti kha Luk bung 4 cang 27, 28nak ah kan hmu. Khanah khan Jesuh kha kham ihsin tul thla hai sehla thi ding nain a thih in kan hrangah umzia nei lo ding. Cuti vekin Satan in Jesuh hi cross thleng man lo ih thihter rero a duh. Thinglamtah a thlen hnu hmanah khan rung ṭum awla kan lo zum ding, Pathian Fapa ngaingai na si len. Mah le mah hmuah rundam aw thei lo, mi hmuah ka rundam thei ti si ti vek maw? Ni thum ni ah biakinn ka tuah ṭha ding, ka din ding na ti si lo sawm ti vekin setenak ṭong kha phunphun a parah an thlen. Cubang pawl hmuahhmuah kha thinglamtah ih Khrih a thih lonak ding ih Satan ih hmanrua a si. Hmansehla Pathian lairelnak cu Satan ih cahnak hmuahhmuah siat ding cun thinglamtah tengteng ih Jesuh a thih a ṭul. Jesuh in thih a ṭih ruangih khai pawl hmuah kha thupten a sawng rero, mipi rul lak ih lut si lo. Thinglamtah ih thih ding caan a rung kim hi cun nan hawlmi cu keimah ka si a ti. A kim hlan ih thinglamtah thleng lo ih Satan in a thihter tum le thinglamtah phial zawng ih Satan ih thihternak ding cu duhdawt zet ih Peter ih na parah cuvek thihnak thleng hlah seh ti hmanah Satan ka dungah feh aw ti tiangin Jesuh in a kawk. Curuangah Satan ih cahnak siat bal ding hi Satan a ṭih tuk. Eden dum ih sia le ṭha theihnak thing hmangin Satan in nehnak a rak co ih a lungawi nain thinglamtah hmangin Pathian in Satan ih cahnak hmuahhmuah a run siat bal thluh ih a thawnginn sung ih tang hmuahhmuah hrang khalah sangka, luatnak sangka in onsak zo a si. Cuih ruangah Satan thawi pehpar aw khalin Jesuh hi a thih tengteng a rak ṭulnak a si ti kha sim ka duh. A paruknak ah Jesuh Khrih thih tengteng a ṭulnak san cu kanmah thawi pehpar aw in, Baibal thawi pehpar aw in, Pa Pathian thawi pehpar aw in, Fapa thawi pehpar aw in, Thiang Thlarau thawi pehpar aw in, Satan thawi pehpar aw khalin a thih a ṭul. Culawng si lo, netabiknak ah kanmah thawi pehpar aw khalin Jesuh Khrih hi a thih tengteng a ṭul. Ziangah maw? Peter kuat khat bung 3 cang 18nak ah cun a hnenih in hruai theinak dingah sualnak nei lo pa cun misual kan hrangah a tuar ti kha in ngansak. Cucu a hnenih in hruai luh theinak dingah a si. Peter kuat khat bung 3 cang 18, ziangahtile Pathian hnenih in hruai theinak dingah Khrih khalin sual pawl hrangah veikhat ah mi hmuahhmuah hrangah a tuar, miding fel cun miding fel lo hrangah a tuar ih a taksa cun thah a si ko nain thlarau in a nungter a si. Pathian hnenih in hruai thlen theinak dingah kanmah thawi pehpar aw in ziah saw Jesuh thih a ṭul? A thih lo cun Pai hnenah hruai thlen kan theih lo. Ziangahtile a thih lo cun kan sualnak kha a hlo thei lo, a cem thei lo, kholhfai um thei lo ruangah Pathian hnenih in hruai thlen theinak dingah a thih ta tengteng a ṭul. Cucu kanmah thawi pehpar aw khalin Jesuh Khrih a thih tengteng a ṭul. Pa Pathian hnenih in hruai thlen theinak dingah a pahnihnak ah kanmah thawi pehpar aw ih a thih tengteng a ṭulnak san cu Pathian thawi remawknak kan co theinak dingah Kolosa bung 1 cang 22nak ah hlanlai ahcun nannih cu nan sualnak ruangah Pathian thawn nan rak ṭhen aw ih nan thinlung ah Pathian ih ral nan rak si. Asinain tu ahcun a Fapa thihnak ih ruangah lei ummi le van ih ummi cu amah cun a rem awter zo. Cang 19nak, a cross thisen cun remawknak in tuahsak, tiah kan hmu. Curuangah Pathian thawi Eden sual ruangah ral kan si. Rual remawknak kan ngah theinak dingah cun thukam hlun san khalah Pathian le misual an remawknak dingah thisen a luan a ṭul vekin Jesuh Khrih a thih tengteng a ṭulnak san cu Pathian thawi kan ral awknak a cem ih amah thawi kan remawk theinak dingah a si. A pathumnak ah Jesuh Khrih a thih a ṭulnak san cu kanmah thawi pehpar aw in, kanmah thawi pehpar aw cun a thih a ṭulnak san cu pakhatnak ah Pathian hnen in hruai thlen theinak dingah, a pahnihnak ah Pathian thawi kan remawk ih kan ral awknak a cem theinak dingah, a pathumnak ah cun sual man leiba a cem theinak dingah tu a ka rel zo. Jesuh Khrih in sual man cu thihnak a si vekin thihnak lala in amah khal in leiba in kuansak. Paisa leiba cu paisa ih kuan a ṭul, nihlawh leiba cu nihlawh in, 10,000 ka bak le 10,000 ih kuan a ṭul. Cuvekin sual man leiba cu kaa men ih kuan a ngah lo, nuncan ṭhat men ih kuan a ngah lo, thihnak rori kuan ṭul. Cumi cu kumkhua thihnak hell ram rori kuan ṭulmi si nain Khrih in a thihnak hmangin thinglamtah cuih leiba in kuansak. Khrih a thih vete cuih kan leiba hmuahhmuah cu a cem. Kolosa bung 2 cang 14 ah, kan sual leiba ngannak cazin cu a sung ih ummi mi a ṭemṭawntu daan terek pawl thawn a phiat hlo thluh zo a si. Thinglamtah parah khenbet tahratin a hlon hlo zo a si. Na sual leiba kha Jesuh ih thihnak cun a khenbet ih dawntu um nawn lo, a leiba cabu lam tiangin a hlon thluh zo ruangah Pathian thinlung ah sual man cawhnak dingin leiba cazin khal Pathian a kol nawn lo. Ziangah so hell ram tla dingin a ruah awk lai? Satan ih bumnak a si. Curuangah Khrih a thih ṭulnak san cu kan sual leiba a cem theinak dingah le netabiknak ah Khrih a thih a ṭulnak san cu ziang ruangah ti len hmun thianghlim bik sung ih kan luh theinak dingah. Jesuh Khrih a thih hlanah cun Jerusalem hmun thianghlim bik luhnak sangka ong aw thei lo. Puithiam sang bik lawng a lut thei. Khrih thih ni ahcun puanzar kha a lu in a taw tiang a tlek, ṭhen hnih a ṭhen aw. Khai Jerusalem puanzar kha hmun thianghlim bik luhnak a si. Tu ahcun biakinn ah puanzar kan hmang cio nain puanzar dungah ziang a um ti le phar lawng a um ṭheu. Jerusalem biakinn puanzar cu vek si lo. Khai puanzar dungah khaan pakhat a vung um, cucu hmun thianghlim bik a si. Cutawkah zo a um, Pathian cennak hmun a si. Cucu ziangah puan an zar? Thukam hlun san daan hnuai cu Pathian ka hmel hmutu nan thi ding a ti ruangah Pathian hmel hmuh cu thihnak a si. Puan an zar lo le biakinn sung ih rung luttu pawl in Pathian hmel an hmu ding ih an thi ding. Curuangah puan an zar ih puithiam lu bik lawng Pathian tong dingin a lut ṭheu. Mipi menmen cu a bih khal an bih ngam lo. Sinain Jesuh Khrih a thih veten khai puanzar kha a tlek ih ṭhen hnih a ṭhen timi cu hmun thianghlim bik luhnak duhtawk ih zaangfahnak tohkham hmai tlang ruahrawi luh theinak kha a thihnak le thisen in in onsak zo tinak a si. Cumi cu kan hrangah a ṭulmi a si. Cu lo sehla Pathian hi thinlung diriam tak le zalen takin kan be thei lo ding. Pathian zaangfahnak tohkham hmai tlang ruahrawi luh theinak ding sangka in onsak. Curuangah Khrih a thih a ṭulnak san cu cumi si. Mi tampi in Jesuh Khrih cu a thih in umzia nei lo, a thawhsalnak lo cu nan ti, ṭhen theih lomi a si. A thihnak hrimhrim hman in man a nei tuk si ti hi tuihsun ah a thar in kan thei kei uh. A tlangpi in ka sim sal ding. Jesuh Khrih thih a ṭulnak san cu Baibal thawi pehpar aw in, pahnihnak ah Pa Pathian thawi pehpar aw in, a pathumnak ah Fapa thawi pehpar aw in, a palinak ah Thlarau Thianghlim thawi pehpar aw in, a panganak ah Satan thawi pehpar aw khal in, Satan nehnak dingah, a paruknak ah cun kanmah thawi pehpar aw ih a thih tengteng a ṭul. Kanmah thawi pehpar aw ih a thih a ṭulnak san cu pakhatnak ah a hnen in, Pa Pathian hnen in hruai thlen theinak dingah, Pathian thawi kumkhua daih remawknak kan neih theinak dingah, kan ralawknak a cem theinak dingah, a pathumnak ah sual man leiba cemnak dingah, a palitnak ah cu hmun thianghlim bik zaangfahnak tohkham ih zalen tak ih kan luh theinak dingah, hi pawl hi Khrih a thih a ṭulnak san a si ti tuihsun caan ah Pathian thu in thazaang kan pek awk theimi sehla, Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta pei. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, lamhruainak, zirhnak duh um zet cu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.